Manamnama nga mas umilirot pa iti ensayo ti Gilas Pilipinas men's basketball team kada iti sumarsaranong aldaw aglalo ta mas maikanen iti atensyon daytoy ni Gilas head coach Team Con iti training camp. Sagsaganaan ti national team iti madanin nga FIBA Asia Cup itong bulan iti Agosto iti Jeddah, Saudi Arabia. Awan iti panaginanan ni Con kalpasan iti panakaabak ti Ginebra kontra di San Miguel Beer iti Game 7 iti best of 7 semifinal series iti PBA Philippine Cup. Nakatutok ni Con iti panangbukel iti solido nga game plan tapno mayornos iti rotation ti Gilas team iti kaday ayam dagitoy. Adan iti presensya iti ensayo the naturalized player Justin Brownlee ken 𝐒𝐏𝐒 nga agpada dagitoy anaggapo iti Amerika. Dakkel tegbali na papel ni Edu amang punno iti nabakante a pwesto ni Kai Soto nga iti agdama manariman paylaeng agpapalaeng kalpasan iti operasyon daytoy gapo iti ACL injury. Para iti IFM Sports, daytoy ni Idol Joey C. Kata RMN.